Imaynañam tarikunkichik warmakuna, sipaskuna, maqtakuna. Allin chayamuy kachun llapaykichikpaq. English rimanata yachasun. Kay punta punchawta yachasun imayna rimaykukuyta. Chaymi Englishpi greetings and farewells. Greetings and farewells. Chaynaqa puntamanyá apasun kay yachakuyta. Punchaw paqarimusqanmanta chawpi punchawkama rimaykukusun good morning nispa. Good morning. Good morning. Chawpi punchawmanta ñawpaqmantaqmi nisun good afternoon. Good afternoon. Ña tutayatin nisun good evening. Good evening. Kay kimsam rimaykukunanchikpaq. Ña puñuq riyta munaspañataq nisun good night. Good night. Hinallataqmi piwanpas tuparuspanchik nisun hello, hi, hello, hi. Ripuytaña munaspanchiktaqmi nisun goodbye, bye, goodbye. Tapukuyta munaspañataq imaynataq kachkanki niyta munaspanchik nisun how are you, how are you. Kay tapukuy kutichinapaq. Ñuqaqa allinllam niyta munaspa nisun I am fine, I am fine. Ñuqaqa manam allinchu ninapaq I am not good, I am not good. Kaypim rimaykukunapaq tarichkanchik good morning, good afternoon, good evening, hello, hi. Ripuyta munaspanchikñataq nisun goodbye, bye, hinallataq good night. Kay yachayninchik tukuykunapaqmi huk takita takiykusun. Chaypaqmi takipa qillqayninta ñawinchaykusun. Good morning, good morning, good morning. How are you? I am fine, I am fine, I am fine. Thank you. Good afternoon, good afternoon, good afternoon. How are you? I am not good, I am not good, I am not good. Oh no. Good evening, good evening, good evening. How are you? I'm great, I'm great, I'm great. Thank you. Kay takita ñawincharuspanchik kunanqa uyariykusun. How are you? Good morning, good morning, good morning. How are you? I'm fine, I'm fine, I'm fine, thank you. Good afternoon, good afternoon, good afternoon. How are you? I'm not good, I'm not good, I'm not good, oh no. Good evening, good evening, good evening. How are you? I'm great, I'm great, I'm great, thank you. Chayllam kunan punchawpaq tupananchikkamayá.